Nimba na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Mabitlaan na, Miguel, sung bata. O sige, kasaritam nga rin no asino man na itong mawawag. Mapanak man iti ayan ni manang kanida. Sana nakapunbog. Hello? Sino da ito eh? Pwede ka sumungbat. Anya ti masapol mo? Amira. Sino ka? Anya ti pagam? Di mo ka din mabigbig, di boses ko. Ni Mayor Blas ito. Siya, tatanapatay gunay at ang bagakin ka. Awan panawon ko makisarita iti demonyo. Magunay ka. Di mo itipan ti cellphone mo. Kaya't ko lang nga mamuan no si Kati a kinarami ditipan na kay pangpang tatipyag ko. Anya? Adamang ipangpangtakan ka? Nagsaya atin lukas ta? Sapay na kumata iti mabiit kat mapatay dakan. Tonta! Oray mang bayad ka pa iti sa batalyon a hard killer. Sana ka mabutang. Demonyo ka talaga. Karasaan na mayor. Nasyaktat atapon iti pan na kay pangpang tatibyak mo. Awan ti kapasidad ko nga garamit iti kasta. Ha! Awanan baen. Dita, inigtip ko niya. Di na ko makasarita pa eh. Mayor! Apa yung barsak yung matan ti cellphone nyo? Nadadaalan. Nawarawaran ako. Awan bibiyang mo! Makapungto takbuyong. Anya ti kapungtot yung amin, Mayor. Ni Amira! Kaslagsasao asana ka, Mayor. Di yung mababalaw no saan man anasaya at ti panagsungsungbat na kada kayo, Mayor. Tadakkel ti basal yukin ko na. Nabayagan anatang sit iti panagsungsungbat na kanya. Kaslad day pagpanpanakkel ah. Talaga nga adda, Mayor. Sino? Ibagaman. Ni Miguel, Mayor. Pato apangkis. Isu nga tangag pa iso ti pagpampanakkel na. Isu anatang sitlata iti panagsungsungbat na kanya. Wan, Mayor. Iso, tadandanin ti panagkasarda. Pues, kayat ko aluguban nyo. Ipaturayo iti saan ang makatakdar gapit rigat na. Anya tarami din, Mayor. Ulit-ulitak na ipagkakadikin ka. Ipagkalagarudan. Luguban nyo. Anya, unang makonsensya kami mat amang kabilkin ko ana, Mayor. Tawan mat basol na kada kami. Kayat mo, tasik ka, tiluguba ka. Apay narusukan dak, Mayor. Gaputi pan na nga asim kinibigel. Ita, adda basol na kingkan. Ket no kayat mo ti makabalas, aramidin nyo timbaga. Wan, Mayor. Inakasaritan dagiti kakaduhak. Taing kamera utunan ni Miguel, igibalay da. Isot makagabo, akinabil dakmanan. So anas kan makabalas ha. Saan? Di ura utan ni Jibalayda. Tarukas ta ti aramidin nyo, may ramraman na. Kasano nga rod makabil mi, Mayor? No di na kaming palubusan mapan remote iti balay da. Tiyambahan nyo latan, nga isong amagmag na itidalan. Ngamusan ko akayat makipagmanso ka. Si kalang timang bandar, kadagiti kakadwam, maawatam. Bayag kayo mat kanimigal iti napanan niyaw. Ta italang mat isangpet mo nakaw. Napan kami ngamin iti ayan dagiti abay. Ngamin naglayon kami ngamin iti ayan dagiti napadait abado dagiti abay. Iso nga ha, itakla sumangpet, tatang. Kunak no kinuyog mo itayan ni Miguel, ano pa nagpablatter? Gapo iti panang paturong idi ni Mayor Kankwana iti paltaw. Kinapot no na, tatang. Kaya't na kumatag pablatter. Ngam, kunak mat, awan tumutlat mamaay na. Kadwa ni Mayor dagiti pulis. Sa bagay, di dan tumutla aksyonan nga oray ireklamo ni Miguel ti Mayor. Wan, tatang. Kat amangan no at dalang agumil ayab ti pungtot ni Mayor ken ni Miguel. Amangan no patayon nanton. Nanan, dandan inti kasarmi kini Amira. Ada ka din nakita yung ababoy agatangan nyo, ama parti?
Addan anak, tanapanak kini andi itay bigat, kat 5 dagiti mabalin ababoy na. Oray talo lang nga baboy ti partsyon tayo nanan. Oray kat agparti tayo mo titinwa. Kanadapay kalding kan sabali lang jay malitson. Uon baro, taamangan nudi, matla maibos dagiti sagana tayo no aduunan. Apay, amol mulagatam tarigal no ti anak ta, apara kini Amira. Ne. Nagsakit ka matay. Nasakit ka di tiyan mo? Saan at ityan ko tinasakit, Placido? Ano yung arod? Di barukong ko. Kasla nakadagdag sa una yan. Gapot na saan tamatlag na pabirukan ti anak ta. Asino nga tangag paiso, dagiti nang kidnap kanwana. Na nagtalikodan mo't ni Miguel, nga damo na, iti pa nagpukaw ti anak ta. Saan nga ta adag iti mangibang pangtakan ka tinang kidnap iti anak ta, Placido? Huwag ngagpaiso. Ang mga no'y suda Agripina. No isuda. Ang mga no pinatay dan ti anak ta. Gapo iti ibang bagada nagbasulam ka na kwada. Pato apang case. Urayak lasim galit imbaga Agripina. Rumwarak. Katsakon timang birok ka ni Chloe. Anya? Ato nagitimang birbirok kinukwada. Sana na masapol ang makipagbirok ka pa'y. Magagaran ako na makakita iti anak ta. Tsak makain na. Aging ganitay masapulan. Agpada ta. Ngamtay na kunakon. Ado tibang birbirok kinukwada. Gapo iting karita agong kuna. Kuma, kat mabirukan daan sakbay ti kasar ni Amira. Tapno isuntumot lang ti manggiawa ti tiginatang na arigalo para kinkwana. Pato apang kis. Talaga ka di akayat mo ti umatindari ti kasar ni Amira. Nga oray no awan ti maawat yung imbitasyon. Ang mga no saan ta na nagpaaramid iti imbitasyon. Iso nga ingkam tulatan. Anya adi na nagparamid. At danto pa'y naawatan ni Bisi Mayor. Anya? No kasta, adamat la imbitasyon da. Naikat ni Bisi Mayor. Huwag nga rod ulit-ulitam. Katsi ka, ada ka di intadakan ka? Hawan, iswadya ka katindar. Apay adida ka inikan. Idinto ta, katalunan tayo ida. Saan nabaybayag paya katulong tayo ni Amira? Daitat pagkunaam. Adi da kayat adumaray tayo iti kasarda. Iso kay tidjulangan iti sabali na gitigin natang yu arigalo para kadakwada. Saan? Uray saan da tayo nga imbitaran? Itad min tulat ta dagiti nagatang min arigalo a para kadakwada. Agulimat kayo. Ulimat. Tada na patag unay nga ibagak ka na kayo. Kaya't ni Mayor, apag si Dukuran ni Amira. Babaan ti panang manso tayo iti lalaki. Apag tangtangsit na. Sino? Sino? Ni Miguel, tayo ti atapon ni Mayor. Apag panakkel na. Iso kayat na aluluan tayo akasla na loong asaba. Lukas na. Hintay mo ng remote. Saan? Taamkan ni Mayor, mairamraman tinagan na. Iso saan tayo latan? Hello, Amira. Imawag ka. Kapunta na papananta. No, saan ka abisi? Uray busy No si kalagit dito agawis. Sarden ko pala. Kasta ti kinaimportantem kanya, Amira. Bolero. Danda ni talang aro doon nagkasar. Paanginan nagpailaan. Puno mo ti bagbagak. Ang sa dino ka dito papananta. Si Mang pati batsmate ko at taga Pampanga. Kaya't kayang amugan ko na. Imbitaran ta matiti kasar ta. Ijay ayan natin papananta. Sino ang batchmate mo? Ni Marivic. Kay sikat na hairstylist iti may sasalon iti Manila. Yung naikamang iti Pampanga. Nasigad agayong ko dayjay. Kasta ka ni? Wen, iso ti kayat ko mapanta awisan. Mabuti nga po kami nagmay sa amapan. At dampay namin mapagnana karayan. Wen, medyo narigat ti mapan ni lugar da.
Nang rona no, dakkel ti dano. Adamot kitirang tay. Makalasa ti motorsiklo kan tricycle. O sige, agmotor tanto latang arudan. Nasaysayaan sa no ti tricycle ti pagluganan ta. O sige, no iso ti kayat mo. Tanya. Sige, Hebe. Umaya kita madlan. Bye. Asino siya imawag, honey? Ni Colonel. Anya din bagana. Wano, nabirukan da ka din ti ayan ni Chloe. Saan bye? Ngam at danapan kano alaka iti stasyon daan ang ibaga. Nga da nakita ng armado alalaki iti bantay kiling. Kat may sa ababaya nakapungot ti ima na. Nakadaster kano iti nalabaga. Anya, Diyos ko, insamatan Chloe. Tanakadaster idi iti nalabaga, idi kinidnap da. Iso nga roda kayat ko makasango kan makasarita da yalakay. Kat mangipakita aki dinadawan di anak na. Umayak mat Placido. Kaya't kumat apagsaludsudan ti bagbaga ni Hepe Alakay. Anya ti kunang pasting. Rimwar ni Miguel iti pagtaangan da. Anak kasakay iti motorsiklo na. Surutan niyo. Anya. Nasayaat no kasta. Sige nga rod pasting. Awagan nakto no sa dino tinapanan ni Miguel. Tabarang maisayang katayon timandar kada tayo ni Mayor. Kumustan ti marikrik nam abalayan? Mayatay na balayan. Nagsublin ti sigo na pigsak. Kaya naglunita, nagitisugat ka. Kastamat ti operasyon ka. Ay, nasaya at abalayan. Tapno maabay mo tumatlaang ti balasang mo into nagkasar. Uwan aabalaya. Okay, kumusta mo? Ti panagsagsagana yung agina. Kinagpaiso na abalayan. Nakasagana amin na. Nakagatang kampayan ka dagiti maparti ababoy ama isaganan tao. Ay, nagsaya at una yan no kasta abalaya. Kasla makikita ka, ti kinaragsak tayo to amin. Iti kaldawan ti kasar na iti anak ta. Sapay la kumaa, taawanan ti sumangbay apari ko tabalaya. Awan mo't nga tan ti makatubeng iti kasarda. Wala, agsagsagana ka kitay. Tamangan no, pagsalaan na tantaw abalayan. Ay, pagkaasim abalayan. Ay, di kanto kuma paararburan no ibagadan to nga isala na kajag amo ti sumala. No nga adan to mga sponsor, iti panagsala ta. Ay, abalayan. uray pa ay. Talaga kajag amo ti sumala abalayan. Lalo no balsa. O di tayo nga ron chat-chan. Tano, ag subli-subli talatan iti salunan. Nuhusto amin dagiti salaysay dayjay alakay pasyo. Pindot ti atap mo dagiti katalunan tayo ti akin aramid iti panakakidnap ti anak ta. Kasino nga rod dagiti nakita tilakay ng armado alalaki. Kan talaga nga ta at anak ta timpabantay na. Dakil ti atap ko nga iso. Tay di impakita ta tiladawan ni Chloe. Kat kuna naman akaing-igas na tinakita na ababay anak kapungo ti ima na. Sapay la kumata matuntunan ng dagiti pulis ti anak ta. Talaga nakapsot una yan dagiti pulis. No di na pailaag mabirukan iti laksid nga dan sursurutan da alid nga ayan ti anak ta. Talaga kapsot da. Mabit lang. Adawag ko. Asino day tang umawawang? Sa bali mo tanong miro na ito eh. Kan di mo nakapunbok. Nala, sungbatam nga rudan. Tabarang dagiti ng kidnapan iti anak ta day ta umawawang. Sige, mabit lang. Sumarating kan. Sumanaw ka. Hello. Hello ko na kapayad di ka sumungbat. Anya ti bagam, tapay nginawagan na. Kanasino ka? Anya. Tulisan kayo? Kanya ti masapol yo. Da kayo ka di tinang kidnap iti anak ko? Apayad di ka sumungbat. Agsaw ka. Anya. Da kayo? Pato pangkis. Kwarta ka di ti masapol yo. Mano ti kayat yo tay tamot lang. Mapanak iti bangko. Kat irwar ko ti kasapulan nyo. Tapno mawaya-wayaan ti anak mo eh. Pato pangkis. Di yung kasapulan ti kwarta. Anya karon ti masapol nyo? Anya? Kayat yo ti mang balas
iti panang padpadakes ko kada kayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, Patsing, umaya kon. Bye. Sino ti kinasarita mo yung Ni Patsing, Mayor. aniya timbaga na? Nasi Imanda Arimwar ni Miguel iti balay na. Kat dinagas na ni Amira iti balay na. Kat napanda iti sitio Jingras. Anya nga tatiran tatay kay. Idinto ta nagrigat ti dalan. Magnadapay win waglasat dapay iti karayan. Gundawayan min daytoy amang ngaramid. Ti ipaparamid yung kada kami, Mayor. Isu ngayon nakdanunan dagiti kakadwak. Tasa ay dun mi ida. Sanan, pabusuyam latan dagiti kakadwam amang manso ni Miguel. Unangam, siyak ti kunayo nga agmandar iti pan nakamanso ni Miguel, Mayor. Adda sa bali apapananda mo yung Sa dino, Mayor. ijay hideout. Kasaritag dagiti mabati a kakadwayo ijay. Anya ti ibagayo kadakwada, Mayor. Imawagan dagiti ng kidnap iti anak mi. Nakasarita kidan. Kat anya ti imbagada, Mayor. Ransom ka di ti kayat da, Mayor. Mano ti imbagada a ransom, Mayor. Saan na kwarta ti kasapulan da buyong? Anya nga rod, Mayor. Kaya't dati mang balas kaniyak. Anya? Asino ka di dagiti ng kidnap kini senyorita, Mayor? Di da ka di inyam ammo ti bagbagi da ka da kayo? Aman buyong. Asino da, Mayor? Wenno dagiti ka di atapoy nyo matlang akatalunan nyo abaribar ti panagpampanunot na. Iti ng kidnap kini senyorita? Saan? Nudikat dagiti tulisan. Anya? Tapay, Mayor. Anya ti basol nyo kadakwada? Imbagada. Ati kano pa ng padpadakas ko kadakwada iti imbatang dagiti tao. Apay, amuda ka di ada kami tinangraot iti balay ni Don Julio, Mayor? Amuda. Nalasin da kano akadwa tayo di may sana tay ngayon pandag iti pulis iti punerarya. Delikado nga rod ni senyorita no kasta, Mayor. Amo ka din ni senyora, Mayor? Ya, kimbagbagaking kuana. Rimuara kadagos. Kalpasan na nakapagsarita kami, iti pan nakangiwat dagiti tulisan. Anya nga rod ti kayat yu ita maaramid, Mayor? Gapo ta nagtumpong timbaga tilakay kadagiti pulis. May panggap kadagiti armado a lalaki nga dayong pabantay da a babae. Kanimagapay kanyak timawag a tulisan. Kaya't ko nga ulyen tayo ti bantay. Miguel, malakit ko. Awan pa imat ti paglanglawagan dahi di pa nagadisgrasya yo. Jakman amo karag iti pulis. No nga pa di damot lang mabiru ka ng akin lugan iti dayjay aban anak kadalapos kara kami. Talagaan na lang itilid ng mga dagiti nakalugan iti dayjay, Miguel. Wan nga rod. Mapantan iti anti karayan. Umasidig ta. Mayat mo tinangisar dagam iti motorsiklo ay. Kabat-batuan. Wan Amira. Sige, mapantay iti anti danom. Dito yan. Ang damat danom dito yan. Ne, kita mo. Ado ti agkakarayam akapi di tao. Nagadugam ti kapi dito igit. Agtiliw ta. O sige, tadan tulot to masidayo kini tatang mo. Unay kan. Tumapag ta nga rodan Oops. O sige. Ne, ado na pa iti agkakarayam iti anti water lily. Huwag nga rod. Makaado ta ngagpidot iti kapi dito yan. Nagado. Sino rin yan? Damang sit-sit-sit ka data. Miguel, agkakapan ng alalaki na kita. Imasidag na iti anti-motor. Apay ka rin kakadwa. Agdigos kayo ka rin. Umay kan, Miguel. Santang nga agpidot iti kapi. Tamakdaktan. O sige, mapantalangan iti anti-motor. Anyamat din. Apay akit kita niya ni Miguel. Iso ti kagalan eh. Anya? Miguel. Ada ka diti bagayo kanya. Ito ti bagamikin ka. Kabilunak! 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 Kaso na ka na kayo! Saan? Di
Ngayon pagtangtangsit mo. Sungay pakita may kati kinalaw ko may. Oray ka na pagpampanakil mo. Kaya na pala taalig isan. Tumaray ka na nila. Panawa ka naglatan dito. Hugasan niyo! Huwag kasi may kankuana. Nani, mataysan. Ay, malamang awan pa'y damigil kin Amira. Ay, naimaasan da nga tati nagisarsarita kin ni Maribek. Amang ano iso na ita nagtuk-tuk-tuk. Ang ilukat na matlatan o katirida no kasta sumangpad. Ay, sa laki di ati anak ko da ita. Ay, nakilukat. Mabitlaan! Umaya kon! Ay, ada ka balayan. Ay na. Abalayan, nakaumay ka man? Kumay ko ibaga. Ngayon di balay tinagtarusan pa lang ni Miguel. Kapot Taan niya abalayan. Apay aday mo ituloy. Anya tinapasama kiti anak ko. Ado ti kamuol na kapot na kinamkabil da. Anya, sino tinangkab-kabil kin ko ang abalayan? Anya tinakabasulan ti anak ko na apay ang kinamkabil da. Aguli mo kayo! Tada na patag nga ibaga ni Mayor kada tayo amin. Uli ba? Anya ti magayo, Mayor. Himawagan dagiti kidnapper. Sino da, Mayor? Dagiti tulisan. Iswa kayat ko nga ulyen tayo ti bantay kiling. Ta posible nga jay tinangilim manganda iti anak ko. Sino na Mayor? Ano ka to? Posible nga jay ti ayan ni senyori tayo. Tadala kaya nakakita ka dagiti armado a lalaki anang ipabantay iti anak ko. Marang sumpatan na ti awag ko. Pumanaw latan, adi man lagpakada. Masurunak. Hello, Agripina. Anya tay bagam tay mawag ka. Salud-sudan pa'y laang no anya ti ibagak. Oh, abaya masurun ka. Anya ka diti basol ko king ka Agripina, ani. Ti papanaw mo, adi ka nagpakada. Ado kumapay ti kayat ko nga ibaga. Namitay ag subli ak anapan nagtimpla iti inuman ta Diyos. Awan kamatan. Aqua, Agripina. Imbawag kami ti sekretarya. Tanda na patay kuna, ya pinapirpan. Iswa nagdardara sa kon imbay diti munisipyo. Simperkwensa. Nurumwar ka, agpakada ka mat, tapno di ka birbirukan. Tipakon, masurunak. Pay sungat hangad da ija munisipyo. Aray ko. Nanang, di yung matunay talmagan di pa nang ringap yung kadagiti kamul ko Nasakit. Ang amin ti basol mo, kadagiti ng kabkabil ken kabarok. Apay amin ang soda ka. Awan ti mo kabasol ko, Nanang. No kasta, nagkabil da kalaan. Tsaka mo, basta tinangag ko, di man sundak. Gapo ka no, tas siya ti pagpampanakil ni Amira. Aniya? Tsak maawatan. No apay akas deti na ibaga dagiti 5 alalaki anang kabkabil kanya. At tanga pa ka inaikan ni Mayor Placido iti pan nakabugbog ni Miguel. Naibagada iti. Naiso ti pagpampanakil ko. Wan, nangag ko tayo nga insawang ti may sanang bugbog kan kwa na. Siyak tiga po na kinabkabil da. Di awan ang pain na Mayor Placido. Isulakit iti ng mantar ka dati jay. Awakak. Kat kasaritak iti nalapat. Hello, Amira. Kailiw na ka nita, mawag ka, ha? Demon ulit-ulitin nga ibaga demonyo, Tama nga no iti sumaruno. Ibilin ko napatayin da ni Miguel. Anya, lukas na. Put na ti atap ko asikatin ang bilin ka dagiti ng bugbog kan kwa na. Juan! Ayop ka! Nasaan? Talaga pagpungpung toten na.
kayat mo te papaltugak ni Miguel? Saan pa nga siyo? Di yung patayin ni Miguel. Pues, sayatem ti panakisaritam kanya. Yak kaya tamadlaw da akas lakagurgura na. Tamangan no agatat da nga day naramit ko king kamadi. Nalagatot ka na! Wa nagpaisungad da. Kahit kung to ba yung maulit. Ngamyak kayat nga da makamwa sa bali. Yak kayat amadadaal tinagan ko akas mayor. Mawatam ha? Diyos ko, ikan nagpahitikiran amang sarangat ka na iti panubo kiti biyag ko. Tulungan da, kapo. Camila, Di tatang, nay. Apay nagsangsangit ka anak ka. kwa tatang, maluksawak ngamin iti panakakabkabil ni Miguel. Makasangit ak launay. Kanya ngamin ay kinakabasuran ni Miguel. Tapay kinabikabil da. Aon ka naman tiya muna anak kabasulan na kadakijay, tatang. No kasta. Talaga ang nagtripan dalaan kinabikabil. Kasta ti amok. Kas na ngamin nakadroga dagiti ng mansukin ni Miguel. Ay. Ito tirigat. Ano nakadrugat ti may sa tao. Di dan amaw tiraramidin da. Ano nakahaydan. Uwin tatang. Uri kas ano ngamin ti kinaigat ti gobyerno may papanit ti droga. Adulat ta, dagiti agar-aramat iti droga. Ani, nagtignay ka din dagiti pulis anapan nagsawar iti bantay kiling. Anak kakitaan ti lakay ka dagiti armado a lalaki. Kanti babae anak karpet ti ima na. Saan ba'y? Apay adi na pa'y nagtignay at hakus. Aguray ka. Agsagsagara na pa'y lang. Awagak ni Hepe, kat dagdagang ida. Nasken amakita tanti anak ta Placido. Di ka nayagganap. Tama nga no at adala nga may sagmak ti anak ta. No saan ama plano anasaya at tiwayat dagiti pulis. Madandanagan ak una yun. Awan pagdanagam. Agkararag kakit din amom ti agkararag. Tasapay la kumata mariskyo dati anak ta. Umay ka nga ron. Intaag pa rin tumang iti altar. Duata nga agkararag ka ni Apo Diyos. Sos! Si kalangan! Di nakiramraman ka na kita bambanag Agripina. Diya ka mo ti agkararag. Day taket. Di mo kayat apulos aserkan ti simbaan. Iso adi mo ammo ti agkararag. Ostulan! Iramraman naklatan, hindi kararag mo. Boyong, kayat ko nga umununa kayo ng dagiti pulis. Iso pagsagana ng dagiti kakadwam. Nakasagana kami, Mayor. Mapanak maitayan ni hideout. Isumot ya si Dagyo kanyak. Sapay la kumatay ti kaaduyo. Da kayo ti makaisalakan ni ti anak ko. No agtipon ti pirsami kadagiti pulis. Kat sigurado ang maisalakan mi ti anak yung Mayor. Ngam saan na mabalin na mamuan dagiti pulis ti misyon nyo. Yak kaya ta mamuanda nga danalimad at tao. Iso adi kag pagpakita ka dagiti pulis tamam da ka. Uwan, Mayor. Di kay madanagan. Taka na yung anak maskara. Nukastoy nga adda misyon mi. Ngam kasanon no mapagbiddo tanda kami dakiti pulis. Ada kami titulisan, Mayor. Sana mabalin na da kayo ti agrarangat. Liklikan nyo ti makirinupak kadakwada nalawag. Uwan, Mayor. Sige, mapan ka nga rin. Agtignay kayon. Nakasagana kayo kadin kakadwa. Nakapatpatag unay dito yung misyon tayo ita. Tada tayo ti pinusgan ni Mayor. Amang isalakan kini Senyorita Chloe. Iti ima dagiti tulisan. Tayan tayo amin na tulisan. Isang tayo na. Wan, ikarigatan tayo nga ibusan amin ida. Ngam alwadan nyo laang nga iramraman ni Senyorita Chloe. No agbusi dagiti igam tayo. Kan imbaga ni Mayor. No makapagdadanon tayo kadagiti pulis. Kat dumistansya tayo kadakwada. Tapno awan ti mapasamak. Arangat. Saan nga mo dagiti pan nakabagiti lintad? A private army na tayo ni Mayor. So aliklikan tayo. Ti
ti panagranangat tayo kadakwada. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Miguel, kumusta kan? Naimbaganan dagiti kamuol ko. Amira. Nasayat no kasta. Kababay no kamuul ka into nagkasarta. Sino nga ta dagiti awanan bain anang side ka data? Addan tulat taal daw dagi jay. Pay amon, saan mo na panunutin dagi jay? Lukayam tabarukong mon. Nihapo Diyos latan ti makaamu kadakwada. No apay kat ngamin nga ado dagiti tattawa baribar ti panagpampanunot da. Basta lipatan mo din napasamak, Miguel, ha? Umadaling ti kasarta. Iso ko mati pagsaritahan ta. Isutik kanta iti atensyon. Saan ka nga ganay? Nakasaganan dagiti masapsapol tang nagkasara. Pingayan. Intun bigatin ti naka-schedule apa nagseminar ta. Sa paan tanto timapan. Tapno natardara sa malpas. Kat makaawid tamot adagos. Oray sa paan ta timapan. Numaladaw tumot dagiti kagiddan ta ama seminar. Awan latta ti serbina. Amutang nga rodmat no sa paan dati mapan. Iso na saysayat mo't lang na masabat ta. Placido, ay na ti pampanunutam, talakaan adayo ti turong dagiti matam. Uno, padanagan ka kadimot lang, iti kaawan pa iti anak ta. Nabayagan na madamdana ka. Diyak lipat padlaw. Tadyak kayat nga adda nga glupoy teriknam ni pakitak ti panagdanag ko. Anya, Nga masana ti sitwasyon ti anak ta ti pampanunot kiti agdama. Tanagtignay mo tendag iti pulis. Anapan iti bantay kiling. anya nga ron ti pampanunutam. Tidaga tayo akayat dagiti katalunan tayo nga agawen. Agdanag kamatlaan, nga ang mga numaylaban da maagraryo ti daga tayo, kasta ka di Placido. Saan? Tauray anyat ar-aramidon da. Yak ipalupos tayo ta. Nimada pampanunot nga aramidan nagripina. Anya, honey, mabalin ka di amaamuan. At yung atano mangipatakder tayo iti pribado apagkadalan iti sakop ti daga tayo. Akayat da at tagikuan dagiti katalunan. Anya? Ken saan laday ta? Mangipatakder tayo pa iti pribado ng ospital. Tapni sardeng dan, ti panangagaw da iti daga tayo. Good idea, honey. Nakapimpintas ti planom. Tapag sayaatan matlang dagiti kakailyan tayo no may patakder dagiti ibagbagam. Wen, ken nayon pa ya pamastrikan tayo. Ta pribado mat nga eskwelaan ken ospital. Mayat, honey. Kan may mayat no mangipatakder tayo pa iti apartment, iti asideg ti eskwilaan kan ospital. Wen, tapno adagabang makakwarta tayo bay. Nangruna dagiti estudyante, dagiti teachers, doktor ken daddo mapay. Mayat, honey. Kan siyempre, adulat ta dagiti masulit nga agluto iti kanandang ko. Iso may mayat amang ipatakder tayo pa iti class a restaurant. Tapno kumpleto. Kagi na natay pa, buyong. Tamanlong kami. Sige kakadwa. Agsarding tayo pa ilang arod kakadwa. Tagi na tayo. Wala. Sige. Nangatong na tayo. Barang iti itatapaw tayo dito'y bantay kiling. Kit makita tayon ti kuta dagiti tulisan kakadwa. Nakarasakas iti na jaman na, buyong. Agsaga na kayo. Amangan no kalaban. Ano ba lang? No asino ka man. Kit matay ka. Ha? Palingot yan tayo ti kasamakan. Iso tinabaltugan. Addan paratyan tayo asida tayo. Dito'y bantay kakadwa. Lando. Pasyo. Inkay alaan tinapasag nga alingo. Dalasan nyo. Madamdaman ton nga ituloy tayo tagsawar. Paratyan tayo pa nga muna tinapaltugak nga alingo. Uray kat
Adamot ti pang party tayo. Ha? Adda ng paltog kadalando kan pasyo. Kada kalaban. Aglingad kayo. Balsan nyo ina. Balat. Uray ato na. Saan tayo makatras? Makilaban tayo. Agawan tayo kadakwada ni senyorita. Oh! Ana, Rusok man ito. ingat mapaspasamak maon. Apa nga duldul o kamanan akas kalaagi now. Oh. Apa yang mo lagatan nakakasta. Kwa, sana kaginaw tatang. Ah, Nalamisan lang ti rusok ko. kinasayat, agpulis ka. Kuyugan ka man na mapanagpa-check up. Ay, diyak kaya tatang. Awan sakit ko. Masan-san mo, takasta ka. Masaysayaat, magpakita kay ti doktor. Tapos marisitaan na kay ti agas mo. Ala, agpulis ka, takuyugan ka. Ay, pilit yo. Ha? Kunak lang arudan nga, awan sakit ko. Matumot ng tabusis mo na kao. Ay ko, pasensya kayo tatang. Diyak kamin masalkadanan ti panagsakit ti rusok ko. Kan masuro na kiti imbagayo akas lakaginaw. Sige, tita kayo tatang. Na, imadayaw. Ay, madikaal daw ti anak ko ita ah. Tadinilagan nakit day. Ala, mawataklatan. Andi madaman tirangat di tabantay kiling boyong. Asino dagiti karangrangat yo? Dagiti tulisan, Mayor. Nakita yo ka din ti anak ko. Alwadan nyo, abangan no matamaan ka dagiti balayo. Saan mi pa yan nakita, Mayor? Dita ka di mismo ako dati paglalabanan nyo. Saan, Mayor? Tawan mo't makita mi nga abong-abong datitoy. Kasano nga ro, di pan nakainkwentro yo kadakwada. Bayat ti palagina nami. At na nagkarasakas, iti saan unay nga adayo ka na kami. Anya ti simbaro no anabasabak. Pinaltugak ti nagkarasakas. Tati ang mumikot kalabanan. Ngam, aling umot kayam. Kat, iti ibaon ko dalando kan pasyo. Amapan mangala iti naidasay nga alingo. At na nang paltog kadakwada atulisan. Anya, pato apangkis. At dadagaya mo iti asidag. Kat na alarmada iti panagpaputok ko. Alwadan nyo na may ramraman ti anak ko, Boyong. Ti panagisalakan nyo king kwa na ti kang runaan amisyon nyo. Mabitla ay, kumaya ka. Tata Matias, naimbagnal daw yun. Si kabot gayam baraw. Sige, sumra ka. Saan ang tata? Dagasok lang ni Amira. Itang amin tinaka-schedule as seminar mi. Nakasukat ka rin? Ay, kwa, saan pa? Kan maturaw ni Amira. Anya? Nalipatan na ka din ti seminar mi ita? Jakamaw. Nagduldul umanan itay. Nalamiisan ka no tirusok na. Itay, ibagak ako yoga ka mapanagpa-check up. Tapno may kaniti agas na. Nagungat kitday. Anya? Kinaungat na kayo? Wag, sa maditi aldaw na ita barok. Saan yung aruda na ringan, tata? Amangan wagungat manan. Inaklatan ibaga. Nga iti sumarsaro nunton nga aldaw ti panagseminar mi. Salbag. Talumanan dagiti natama na kakadwami. Ano na giti kalaban? Kabisado dati pasikot-sikot pinapagay. Matay tayo amin, no di tayo palang sanod. Punsunod! Unang kasano nga ro doon ang ma-rescue tayo ni senyorita no agsanod tayo. Hey! Hoy! Pulis! Nagiti pulis! Dagiti polis. Nakadanon damot dito'y bantay kiling kakadwa. Kat isudan ti bimanad ka dagiti kalaban. Ang tungan niyo nagiti katulad ng lang! Hoy! Yes, sir! Datayo mo ti pinasaksakan da. Aglingad kayo. Ipagharap na ang pulis at tayo po yung! Delikado tayo. Doon na agrupo dagiti mang banbanat kada tayo. Dagiti tulisan kan dagiti pan nakabakit talintag. Sumalong tayo! Juan, bumaba tayo. Saan ang mabalin na makilaban tayo mat kadagiti pulis? Atras!
Anya, bumababa kayon? Apay, nisalakan yun dyan ako. Saan, Mayor? Gumadon dinatay ka na kami. Iso ka nagatras kami. Tonto! Nalalaing paikan na gititulsyan ngamda kayo. Nabilbilag ka diti arbas na ngamda kayo. Saan lang nga nagititulisan dinagbalin na kalaban mi, Mayor? Sino ba'y? Dagiti polis. At dadamutan dito'y bantay kiling. Kat ipakarugta at tulisan kami, Mayor. Anya! Da kayo matlang iti tinagkuna, Mayor. Aliklikan mi di makilaban ka dagiti polis. Iso nagatras kami. Oh, pato apang guys. Miguel, di mo't napan kayo nag-seminar kini Amira. Saan kami natuloy, nanang? Ne, kaapay. Nalipatan sa amat ni Amira. Hindi inakdagasan, maturong mat. Di pinariing mo kuman kini Matyas tapno nakapan kay matlaang. Maamak ni Tata Matyas amang ring nanang. Tasakbay anaturong ni Amira, nagduldulo ka numanin. Anya? Una yan. Masansan matlaangan nga agduldul o di kaayan-ayat mo. Wen nga ron nanang, numalami isang tirusok na. Wen adamakan na akagura ti tiyan na. Marurusokan. Kitda jay, agdulo man na. Sapay la kuma. Tamariskyo dagiti pulis di anak mi. Maditi pa nagraranada ka na buyong di bantay. Placido, itay payapalpaliiwan ka. Pag nakasla di ka makaanak apusa. Anya ti pakaburiburam. Dagiti pulis sa nagriskyo. Nakainkwentro dan dagiti tulisan. Anya, Diyos ko, amang ano may ramraman ti anak takit lalabis to na bangka niya yawid da. Saan man natin lalablabi ng magripina? Tamang ano po iso. Urayin tanuan niya ti banag ti panang riskyo na iti anak na. Anya? Imay ni Miguel itay, tatang? Way, tao may nakakumanagasan. Ta itagayam ti seminaryo ko mapalasang ka. Ha? Uwin kayam. Nalipatak matan. Apay asandak ari ni Eng. Saan kan ariniing ta mga no agunget ka manag. Lakla kaya na ka maunguntan. Dispensaran dakla ko man, tatang. Jakmat napakadaanan day, Jay. Itay laang nga inong tanak anak ka. Ay, pakawanan dak ko matatang. Santo naman ulit, Jay. Nasayaan no kasta. Ta nakababain noong tanak nga amam. Uwan nga rin, tatang. Napudot lang kami ti ulog. Iso akas, Jay, tatang. Pasensyaan dakla ko man. Itay siya di saan na makatal na. Ngamita si kamot ng ipag na apag na. Oh, madanagan at una iti na ibagam. Amadamang aglalaban dagiti pulis kan dagiti tulisan iti bantay kiling. Magkalmam lang diriknam. Tamangan numaataki ka. Takasano ko ama pagkalmak tiriknag. Idinto tabiyag ti anak na tinakataya. Kunak met, pagtalnam tariknam. Urayan ta di banag ti panang riskyo na. Saan ko ngaron ama pagsusurot pa yan ti kararag ko. Kapo itinalaw sa nervyos ko, Placido. Anya nga talo mapantamat ti bantay kiling. Kanya, pato apanggis. Masangat mo nga tanay di bantay. Tanakangat nga to ka narigat ti dalan tanasamak. Ikarkarigata. Dito'y talatan balay. Aguray tayo ti damag. Awagam nga ron ni Hepe. Tamangi baon iti back up kadagiti pulis na makilablaban kadagiti tulisan. Amu dati aramideng dagripina. Sa narumbang asyak tagkid daw ti back up. Taawanak mat. Unagam amangan numaabak dagiti pulis. Kunak mat adi mo degdegan ti nervyos mo. Apay nga minapuro negatibo ti pampanunodam. Dawag ko. Tala ka. Hello. Si kamot gayam Sargento Dumlao. Anyan ti mapaspasamak di tabantay. Pato apanggis. Saan nyo anak ito? Awan lahat na ti mama ay ti panakilapan nyo. Di yung gayam na riskyo yan ako. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan
iti sumarunungan kami patangatang. Hello Miguel, imawagak. Naistorya ngamin ni tatang ngay may kakano dito yung balay nga matmaturugak. Nalipatak namin kinaka-schedule a seminar ta. Sana bale, impari schedule ko. Kasta? Binabalaw ko pa yung harod ni tatang, tasan nakarni eh. Nakapanta ko mamatlaang. Agamak kita ni tatang mo amang ringking ka. Tamakan ka no? Napulot pa ilan ti ulong kat maong tamo na. Ah? No kasta? Naibagaanakan ka, anak ka ungatak? Well, apay nga na napulot ti ulong itay. Ah, kwa. Yung ba nga maamuan na di ka po na? Hello, Amira? Di ka matagtaga rin? Kwa. Dangdanggan ka, Miguel. Oh, apay nga rin na di mo sumbatan ti damdamaga. Anya itayan di damdamagan? Kuna, apay nga pupungtot ka itay. Anya ti makagapo? Kwa ngamin, gapoy ti panang pilit ni tatang kanyak na ipanak iti doktor. Itong tatawan masakit ko. Nagduldulo ka, kano manan. Sa kalpasan na, ipagangawan ano na yan. Amira, nasasayaan ko man nagpa-check up kay ti doktor. Nabarang may kanda kay ti agas mo. Gagangay laang day jay, mapaspasamat kanyak. Nung amin adamakan ko akagura ti tiyan ko, kat malamiisan ti rusok ko. Iso day jay. Di yun ipilit nga agpa-check up kiti doktor, Miguel. Saan talata na rescue ti anak tahani? Saan talsa na makita si Mipiyag ti anak tano kastoy laang? Anya kaya? San man adag iti ti lablabidam? Adadala nga kasla dumagsan ti sasaden ti anak ta. Gapo ka dagitang ibagbagam. Tangay awan maararabidan dagiti pulis. Natanti mapan mangtuntun iti anak tay jabantay kiling. Agmauyong ka ka din nagripina. Kaya't mo adatamat ti i-hostage dagiti tulisan. Diyak kaya ti baban. Tano mapatay dak. Sigurado ngagragragsakan ni Bisi Mayor, Tyson tiagbali na Mayor. Sinpergwensa! Tanapat patag ka di pala ang tiki na mayon mo ngam ti anak ta. Ado ti mabalin ko amandaran nga oray santang agtignay. Iso nga gulimag kalaan Agripina maawatam. Addaam mo ang makaagas iti masansan apan nakarurusok ti kaayan-ayat mo. Ay, no kayat mo kat inak to iti bantay tagalaak. Ani a klaseng agas na dyan, nanan? Dalaw bakir. Kentay ukisti kayo analabagat ti bulong na. Maanger kat iso ti inuman nanto. Sigurado kayo amayat dagiti imbagayo, nanan? Wan, pagikat iti lamiis ti rusok dagiti imbagak barok. Alaman nga rin, nanan. Inkay tuman agala. Tayo nakto itad kini Amira. Tayo so ti angeren, kan inuman na. At dagay ka din, di ta hideout tayo, Buyong. Uwan, Mayor. Insang put mi dagiti na tayo kakadwa tayo. Umayumot kita ni da iti mauli akong daway, Mayor. Wan, talagang umaya. Ngem, kumali kay lantan, iti pangitan naman nyo kadakwada. Saan tayo ka din nga ilungon ida, Mayor? Sanan! Isupay agastos. Kinamangan wag na makaduktal, di ta hideout tayo. Bungunin nyo latan ni da iti ulas. Dagiti itanem yo akakadwayo. Nalawag ka di matlang. Papanam, ta nakaibarikas kamot iti bunang abalayan. Inak iti bantay abalayan. Inka ka di mangayaw. Saan? No di kat inak mangala iti agas ti balasang mo. Tapno, saan ton nga agduldul o kasla aginaw? Ha? Anya nga agas ti alamid di bantay abalayan. Dalaw bakir abalayan. Kentay ukisti kayo analabaga ti bulong na. Isunto ti maanger nga ipainom mo kini Amira. Mayat nga taray jaya palayan. Pagikat ti lamiis kendakas nga angin iti rusok dagiti ibagbagak nga agas abalayan. Ay, no kasta kaduan ka nga rudan. Duatan asumang ati di bantay. Ay, saanin abalayan? Nakababain no ada makakita kadatang agkuyog. Dapay ko maan nakababain. Ibagadan tupay nga damat relasyon ta. Kat inta agdate iti bantay. Man, ano ko man ibagada ti kasasta balayan.
Di ipay-paysutan na darumwara chismes nga damat relasyon ta. Anya? Ay, hindi kaya tabalayan. Tapay kuwapo ako akas makita. Natangken pa lang nagitimasal ko. Ay, Uray pa balayan. Awanan tigartem ko ang makiasawa. kun kunam lang dayta, tadi pa'y nariing tirik na. Di nakman sulisugan na balayan. Kita ka man langag. Gimuran samot niya balayan. Ngam no mapagmayat ko katawan sa akas na. Takderak, ada gatimba agak no mariing ko tirik na. Papanam Placido. Kasangsangpat mo lang itay anagapo dyan munisipyo, gamarantam sa manang tirumwar. Well, dati problema dagiti leaders ko into eleksyon. Kaya't da bumalatak na barang maornos ko na. Asino ang leaders mo, dagiti aga-apa? Di mo saludsulan. Sige, mapana ko nagripina. Mabitlaan, ada pa ibagak. Anya pa di bagam. Si Mang Petan ni Engineer Juan anagapo dyan Mindanao. Mayat nga isunto ti kasaritam kadagiti na ibagam idi akayat mo amay pasdag iti dagatayo. Alawan, pawagag to iti sekretariat. Pamayag to iti opisina, ta isunto ti panagsarita mi. Anya ti kinunayo, tatang? Nakita yun ni Nana Salud iti nagsapalan ti dalan na nakaibarikas iti bunan? Way nanakaw. Hindi makita nga ron na nakaibari ka si Tibunang kat malagip pula una iti Ilocana abanuara ni Gabriela Silang. Anya? Apay, adda ka di pagkakainasan da iti dahi abanwar. Adda nga raw. Ala, adda man no adda, tatang. Ngam, saan aday tati kayat ko adamagan ka na kayo? Anya nga raw. Sa dino tinapanan ni Nana Salud. Apay nga dabunang na ako nayo. Nagpabantay. Anya? Mapan mangayo? At damat ni Miguel nga ibaon na sumang at idibantay ang mapan mangayo. Saan na kayo ti gagara na ijay? Nudikat mangalay ti agas ti sakit ti rusok mau. Ha? Ada kano ammo na anasamay nga agas iti panagduldulaw. May katkanupay ti dakas nga angin iti tiyan. Tatang, diyak kahit ti uminom iti urayan niya nga agas nga ibagbagada. Amangan na madagdagan lang ti sakit ko no uminumak iti diyak amo no masigurado nga agas. Agtalag ka kanya apalayan. Alangan nga ipainom na kan ka ti makapadagdag iti sakit ti bagay. Wan ang... Nuan yaman ti itadnan to nga agas mau. Ang rektaw, ta iso ti inumam anakaw. Dagiti nataya kakadwa tayo, Mayor. Panto apangkis. Uray dalawalo. Nagadon din nakasay ka na kayo buyong. Dagiti pulis nakapatay ka dagiti daduma kakadwa tayo, Mayor. Alya. Mabaling nga adu kumapay tinapatay na kada kami. No di kami nagsanod, Mayor. Hawanan mabalin tayo. Nalbasan ti laban. Kat saan tayo amay subliba iti agas na. Wanya, nagakali kay ka din iti pangitabunan tayo kadakwada. Wan, Mayor. May isang abot latan ti pangitabunan tayo kadakwada. Mayat ladda. Tawan mo't ten ammo dagiti nalpasan na natay. Kumakit may ilong damot, Mayor. Tapno na disdisin ti kumamot lang, ti panangitabon tayo kadakwada. Sana nanaskan. Bungunin nyo latan ida iti saggay siyang ulas. Kalbasan na, itapon nyo idan. Ay, Miguel! Miguel, anak! Kanda akon! Nana, nakalakay ka rin matlaan ka rin iti bagbagayong agas ni Amira? Uwan baro. Iso da ito'y ada iti sakupit ko. Kita at man nagiti bagbagayong agas, Nana? Mabiit lang tayo baba. Ato'y, kita ang baraw. O kisti kayo ang nalabaga. Anya da ito'y akikid abulong, Nana? Dayta timakon ko na adalaw bakir. Dagiti maangar nga inuman to ni Amira. Tapno sumardengan ti panagrurusok na. Barang kahit nanto ang inuman no maangar dagito'y, Nana. Ibagam anasamay dagito'y nga agas baro. Ta erbal dagito'y. Uray makaaduna ti uminaw. Sige, Nana. Siyak tulatan ti mangipan ka dagito'y.
May nga tadi matla sumagpatan ti asawag. Ingkam ko may di istasyon ti pulisya. Taamon mi, no anyan ti plano na ti pulis. Iti pan nakapa ay damang rescue ka ni Chloe. Ti cellphone ko. Masino nga tamat na ito lumaw-awang. Saan mo ta naka-phone book? Hello? Hello, kunag. Apay di ka sumungbat. Asino ti masapol mo? Anya? Ti asawak, ti kayat mo makasarita. Awan ita dito'y balay. Ada na panan na. Apay, asino ka di daytoy? Anya? Tulisan? Sa dino ti pangilamlamangan niyo iti anak mi. Ibagayo ko ma. Tao may kusukunan. Wan, maiturid ko ti umay. Ibagam no sa dino ti pangkita ti anak ko. No isuti ko nam. Sige. Anya, saan amang ikuyok iti kadwak? Wan, agmay saka umay. Ibagam nga rod no sa dino ti pangkita kada kayo. Amira? Amira, umayak man. Oh, nasaan? Mabitlaan, Miguel! Ang dagayam. Baring no kaya't naragito yung aagas. Anya di ba kam? Nakaumay ka man? Ada itad ko kin ka. Ha? Sumar ka pa nga ron Saan aditoy? Sumar ka. Saan aditoy ridaw ti ay pagsaritaan pa? Agyaman na. Inig ko dagiti agas para iti masansan na panagsaksakit ti rusok mo, Amira. Anya? Iso day ka nakasupot? Wen, rinanta ni Nanang ngay nalarag ito eh. Kitaat man? Oh, lagi tayo. O kisti kayo, lambaga ka ni. Adapay marapan aw. Dahito yung ti bagbagada adalaw bakir. Pagikat ka no iti dakas nga angin iti tiyam. Kun nasamay nga agas ka no iti panagpanaas ti rusok. Kasang ti pamayan ka na dito, Miguel? Pagtipunan ka no nga ang rinday ti ukis ti kayo analambaga. Kun to'y dalaw bakir. Iso ka no tinumam, tapno maagasan ka. Ay, diyak kayat. Amangan na masabido nga nakpay ka dagita. Ha? Awan ka diti talik mo kananang? Alangan mo't nga isang makna ka. Idinto ta, dandani ka nagbali na manugang na. Sa bagay. Oh, alaan nga ruden, tangre. Siya kung tinagangar ka nang itay inyag ni Miguel nga agas mo. Iso dati nakabaso ita, kanya sinig ka. Ala, hinumo mo. Tata, mga nom. Agdwa-dwa ka dagita. Mabuti nga ka manginom. Awan tinong ba nga pagbutngam. Nasamay ka nung nga agas na ito eh. Alang, awata mo tayo numam. Sige man lang. Ano Madi, ka? nagpait tata. Maday? Napait? Ay, mayat nga agas nung napait. Talaga, pagikati dakas nga angin na ita. Ala, numam amin nun. Diyak sa maibturan ngayon naman amin, nagpait tata. Saan ka nga ubing abasay, tapno di mo maibturan ti pait. Lakit din, ibusin mo na ita ti basaw. Oo, tata. Tita, talaga nagpait. Sa nabalay, ta, nainom mo amin nun. Ala, hindi ka pa lagi dahil silid mo, ta. Pang sintira mi ti bagay mo, nanto ti marik ng balasang ka. Oo, tatang. Sige, panawan kayo pa dito eh. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naitabo ng dagiti kakadwa tayo nga awan gasat na itilaban, Mayor. Masyan ako na kadagiti na ulila pamilyada. Iso nga, alam dagito yan nakasobre. Ingkaitad kadagiti kamang ti pamilyada buyaw. Anya tinagyan dagiti asobray, Mayor. Kitam! Tapno di ka nagsaludsod, tonto.
Uray kat nakalukat tamay sa sobre ng nyawat ko. Anya ya tinagyang dagitoy. Ah, Binandel ang kwarta. 8 dagiti natay kakadwa tayo. 8 mo tayo sobre. Kat sagbabaysada abandal. 100,000 ti kada pamilya. Ana ulila, Mayor. Juan, kaso papak ti panagserbida at tao. Mayor, Oh, dahito ya kadakila kwarta nga intedyo kadagiti na ulila. Kat, amang ano adagas sa amatayan kadagiti kakadwa tayo. Tapno makaawat na iti 100,000. salbag ka. Apay nga impatulong yung matan tapaltog yung kanyak, Mayor. Amang ano si kan ti agas sa mamatay. Kapulang iti 100,000 pesos ngayon ko. Saan, Mayor? Ibagam! Diyak pa'y kahit matay. Dagiti kakadwa tayo ti pagdamakan nyo. Ha? No agdamayatan ka dakwada mabayadan ti biyak na. Kasino ka na kayo ti mayat? Amang ila ko ti biyak na ti 100,000 pesos. Tyson ti pangibunto na kitipungtot ko, ha? Pato apanggis. Awan ba't mayat boyong? Ngam agsasaw ka. Kaslarupat kwartaun ay dagiti kakadwayo. Wino si ka, kahit maun, ha? Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Agsakit matan ti tiyan ko gapon sa iji ininom ko. Diyos ko, tidakas na, nagpadarakit din. Amira, lukat mo tiri daw. Tapinom ka manan, iti inangir ko nga agas mo. Painuman nakmanan ni Tatang. Amira, Diyak kayatan, Tatang. At dapat kang sakit ti tiyan ko gapo iji ininom ko. Anya, Iban lang yun dahil tangin ng riyaw. Sana makaagas. Agripina, ayan mo ka di, adakon. Adda pa pananda. Hindi. Abay nga wan sumungbat. Mapanak man di kumidor. Namangan wat naman ni Jaya tumultulo nga gluto. Silpon ko. Kapit lang. Isumat gayam da ito yung mawawag. Awan mat gayam dito'y balay. Hello, Agripina. Ayan mo. Makita ko ti anak ta, Placido. Pato panggis. Nandiyan ti salsalita. Apay ayan mo. Ada ang itinalan nga turong iti paghilam-lam mga anak ni Chloe. Niya. Mapankay ti pantay. Saan nga iso ti papanak? Tasaan nga iti ti pakakithak iti anak ta? Sa tino nga rod. Amom ka din dayan na. Imawag king ka nagiti kidnapper. Wen, inawagan dag. Kat imbaga da makipagkita ang kadakwada no kaya't ko makita ti anak ta. Niya. Agripina na pagkadaramidang mapanagpakita kadakwada. Isungag subli ka. Naplanwen tayo anasaya at aramidan tayo. Anya, ay, saan? Diyak kaya't nagsubli, Placido. Kaya't ko na yan ang makita ti anak ta. Pues, ibagam nga rod no sa dino ang lugar di pagkikitaan nyo kadagiti tulisan. Tay tabad lang, mangibauna kiti pulis amang bayabaiken ka. Ay, saan? Ang pagkat ti anak ta. No anakan mo ka pulis. Awan nagam. Ang mga no kidnapan na kamad Agripina. Saan ka kali amabutang? Naturadak no pakasagnan ti anak ta, Placido. So abay-bay anak latan. Pato abanggis. At adala nga tumaod ti pariko ti aramidam. Iso ano di mo kayat nagsobli. Ibagam ti lugar na papanam tapno surutin da ka. Laningitak. Dak kaya't nga iba ka. Sige, bye. Pato abanggis. Idamnan. Masapol nga report ko at dagos ka nagiti pulis ti aramidan da sawak. Tama nga, no may sagmak. ay, nasaya at unay taimay kang Miguel. Kaya't ko nga minadamagan no pinainom yun ni Amira iti inangari yung agas na, tata. Wine, pinainom ko ni Tay. Ngam nagsakit ti tiyan na.
Ha? So, di nan inulit ti minom. Anda pa lang iti Selena. Anya? Mabalin ka di kita, tata? Umay ka, mapantay ti ayan na. Wen, tata? Isumot kan diri mo iti Selena. Naimbagtan, imay ka, Miguel. Gaputa kaya't ko ang mamuan. No epektibo mo't lang tinay inalan ni nanang nga agas mo. Ala, agsarsarita kay lata. Ay nakman, pakanin lagi ti manok kada pataw. Wen, tata? Madiji inangar ni tatang ko ay bagbagayo nga agas, Miguel. Nagsakit ti tiyan ko. Gapo iji sa baso nga ininom ko. Naglukon. O sige. Saan mo nga rudan nga ulitin tuminon? Amangan no agsakit man ang tityan mo. Talaga, ajak kay hatan. Iso ka pinaibilan kan ka ni tatang. Pasensya kan. No saan mo akaalaan dahil dyan nga agas, Amira? Awan pagdanagan. Awan pa basulot iti panagsakit ti tiyan ko. Kaya't milang agimbag ka kuman. Kasano? Masansan mo ti panagpampanaas ti rusok mo. Kanti panagduldulon. Iso anapan nangalan ni nanang iti agas mo. Pakibagan tulatan ken nanang mo ti panagyaman ko. Amo, isakit nak lang amin unay. Uwan, Amira. Idanon kuntukin ko, ana. Dito'y kampusan to ti balaykal. Ti imbaga idi ti imawag apang kita ak kadakwada apakairamanan ti anak ko. Apay gawan matatao. Ay, dito'y aklatarukim ti batong aglamang. Sa anak arumrumwar. Aging gaajak makita dagiti kasindarak ko. Bakras ti bantay na ito'y kampusan to. Napuskol dagiti kayo iti bakras. Aging ga iti pantok ti bantay kali. Adalalaki amo ang baba manipon iti bantay. Armado ta. Diyos ko, tagita ka din iti tulisan. Pasig namin ang barbasan. Lampong. Ay, abot-butan ti langada. Nakayabaday namin iti ang kakabilang nga armas. Ay, Diyos ko. Nervyos ak matan ang nakakita ka nakwada. Tinasayang at awagak ni Placido. Ipakamok matla ang tiayan ko. Anyati ko na, paro. Nagsakit ti tiyan ni Amira, iti ininom ng agas na. Wen, nanang. Iso adinan inulit. Ken, saan kay tumatan na mapanagal-alay ti kasya klase ti agas? Madimat. Alawan, sa anak to na mapanbaro. Ayon gayam, imay itay da Jerwin kan dagiti kakadwa na akinasaritam nga agdekorasyon iti simbaan. Ano timbagada, nanang? Dumaw dawat da iti pauna abayad. Tapno adakan igatan da kadagiti usarendang agdekorasyon. Aglalo ket pati iti arubayan tayo ket dekorasyonan dantupay kanaw. Kasta ka ni? Mano kano ti masapol da? Uray 5,000 kanulaang baraw. O sige, nanang. Awagak to nga ron ni Jerwin. Tao may nanalaan. Kat ni, talaga dandanin ti aldaw akasarmi kini Amira. Mabalindan ti aggatang iti pagdekorasyon da. Sige, be. Bye. Sino di tinasari tayo, Mayor? Nehebe, imbaga kamapanda iti lugar apagkikitaan da senyoram kan dagiti tulisan. Imbaga kadimatlaan ni Madam ti lugar. Ano pa na, Mayor? Wen, tanagbutang iti makita na dagiti tulisan. Isong inawagan na katimpakam muna matlaan dayan na. Sa dino, Mayor? Ije kampusan to ti balaykali. Anya? Bakras ti bantay dagi akampusan to, Mayor. Kan napuskol dagiti kayo sa jay. Narigat ang makita dagiti kalaban. Talaga na paggadday dya lugar. Na nakapanak mo din. Ingkamimot ka dagiti kakadwa tayo, Mayor? Saan? Di kay makiramramanan. Tama nga no adala nga may sagmak yan ako. Kinamangan no makainkwentro yung manan dagiti pulis. Amira, napaanan naggatang da Jerwin iti pagdekorasyon da iti simbahan na pagkasaranta. Dandanimot ngaminan ti kaaldawan ti kasarta, Miguel. Wen, katamon, nakaragrag sa kaklaunay. Tauray adu dagiti simmangbay manan apanubo. Mananga si unay ti Diyos, tanalasatan tayo matlamin. Sapay ko mataawanan ti dumtang apan nubok, Miguel.
Awan mo't ngatan. Ken panagkunak. Di natay baybay anti Diyos, Amira. Masikuranak dito'y balay boyong nga gururay iti awag ni Agripina. Iswaro Marta, Sa dino nga rin ti papanan tayo, Mayor. agkita kami kin Engineer Juan. Kahit ko makasarita panggap kadag iti plano. Anya man ti plano yun, Mayor. Tapno sumardengan dagiti Kataluna ka magilablaban ang agraryo tinaga. Patakdirakon kadagiti pasdek ang mabalin apag namayan dagiti kailyan tayo. Anya tiran tayo nga ipatakder, Mayor. Mangipatagdera kiti pribadong eskwelaan kan ospital, agraman apartment kan restaurant. Wow! Nagsayat laki din dahi ta plano yung, Mayor. Sigurado nga ado ti mayat. Akakailyan tayo dahi ta plano yung. Ket no kontraan dagiti Kataluna, ti pa nang ipatakder ko kadagiti baga kapasdek. Sigurado nga agbalinda kontrabida kadagiti kailyan tayo. Lakit day, Mayor. Ala, iruar mo tilugan iti garahe. Kasaritak ni Engineer Juan. One, Mayor. Hello, Agripina. Placido, mabutbutang ako na yan dito eh. Nag-ano na tulisan. Pasig namin alampong kas barbasan. Kan pagkakabilag pa nagiti armasta. Patwa panggis. Kunak man no di ka mabutang, Agripina. Imawag tamang ano di kanton makasarita pa eh. Anya, papayakas na dilablabinan. Nagpakita ka din kadakwada. Saan pa yan? Kapanang kunak patayan na makita na. Patwa pangkis. Sana mabalin na matay ka. Ta sino pa'y ti mangiwanwan ka nagiti negosyo tayo no matay ka, Agripina. Sinvergüenza! Nagitipay lang ka di negosyo tayo ti pampanunutam. Gapo, tanapatin kanyak dagiti negosyo apagbakbaknakan tayo. Napatpatan ka di pala ang nagiti negosyo tayo ngam siyang kasawam. Wan, saan man kanya, Agripina? Ibaon mo nga ron ni Boyong dito eh. Tanakadwa ka sumango ka nagiti tulisan. Oh, sige, no isot ko naman. Ora mismo, umay di tanda Boyong. Pato apang case. Anya, saan ta nagtuloy ang mapanigay balay ni Engineer Juan, Mayor? Wan, tada na patag apang ibaunaken ka. Sa dino, Mayor. Danudem ni Senyora may kampusan to ti balay kali. Nimat sana kayat nga damang kadkadwakin ko na, Mayor. Kaya't nangarudan, iso ngay babaon ka. Ag nervyos ka no makakita ka na iti barbasan na tulisan. Iso ka ingkatanudan. Unang napanmutan dagiti pulis, Mayor. Mayat lata nga oray makita da ka iti pulis, tamu damit na makanawang ka. Kininyawag kon kinihebe. Ala, ingkamat dumaro ni Jay. Agdignay kan, Boyong. One, Mayor. Madamdama ti panagpakita ka nagiti tulisan. Barang no dandanitan ni Boyong. Doña Agripina! Ti lalaki anak katakdar itinatayag a pansyon. Pukpuk kawan na kon. Adda ka rin dito, Doña Agripina! Diyos ko, anya ti aramidag. Ang pakita ka din. Inuwari yung tibalo tayo! Gawin mo siya! Ti anak ko. Gawin mo siya! Iso dyan inruar na iti kasamakan anak ka busal tingiwat na. Nakakasiw na iti anak ko. Anak! Anak! Ikatan nyo ti busal tingiwat na. Tapno makasaokan makaaga sa nasayaat. Waya-wayaan yun ti anak ko. Tasya kunti hostage Apaya nagkakatawa kayo. Syaklatan ti patayan nyo. Waya-wayaan nyo ti anak ko. Wes! Matay ka! Boyong! Ops! Agyaman at tagang-tagamat lang, Boyong.
ko. Binusalanda. Nakakaasim. Saan pa ilang iso ti asikaso nyo, senyora? Umay kayo. Intayo aglingad. Iti nagyapon ti kayo. Umay kayo, senyora. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.